Ásia. Центральный мост куда болса? Я центральный мост. Да. Ну, Азиядан шықтық, мен Европадан. Угу. Европа жағы. А, эти, мыналар тоже тоқтатып отыр, да? Угу. Мопедтерді. Иә. Атырау өзгерді ғой қазір, иә? Иә, өзгеріс бар, көп өзгеріс. Қанша жыл болды, 2 жыл дейсің? Иә, 2 жыл болды. Мына жаққа келмегенім. Папа, мама бар ма? Бар. Неде, мама есті? Жоқ, Ганшкінде. Ганшкінде өзінде, а? Ганшкінде өзінде олар. Дұрыс. Неде көп осы Астрахқа, біздің ағайындарымыз бәрі Астрахқа. Ал, неде? Еманск район. А-а. Қарабали, бәрі. Сол, бізде көп ағайындар, неде? Астрахқа жақта, Волгоград, Астрахқа жақта, бәрі. А, мынақта тек, не, ауылда тек, папа, мама, ағам, болды. 52, мамам 56. Драмтеатр. Осында ма? Там директор болдым, иә. А-а. Мәдениет басқармасы культурада істедім, управлен. Сонда осында істедім, 5 жылдан директор болдым. Ол культурада бәріне үшін шүкір келіп жасадым. Мен шықтым кетсе. Мынақта бір жерде фото ателье болып еді ғой. Мынау не ол? Драм театрдың қасы ғой? Иә, иә, фото ателье болды. Гастроном болды. Басқа жерге көшіп кеткен болар ма? Көшіп кеткен болар. Қалай өзгеріп жатыр. Мына жерде мебель дейді не ол? Иә. Гастроном болды, мебель дейді. Мұның бәрі. Екі шиленіп кетті ғой. Мұның мектеп бар жағы. Жолдарында бәрінде кеңейтті бұрынғыдай емес. Бұрынғыдай емес қазір. Мынақта тек гик болса болды ғой? Иә, иә, таптар болды ғой. Қаншама ғанымыз Даниэлі қалғаты. Сосын шұңқыр-шұңқыр болды ғой мұнда? Иә, иә. Но светофор куб али. Угу. Каждый перекрестка здесь светофор. Мальцы кушес. Кушелер НАТО пока солай тур ма? Я узгер да. Узгер да ма? Бәрі өзгер. Чувствую, что кейді ол, бекер аяқ көріп қазір. Өзгеріс көп мұнда қазір.
Almagül, alo Almagül mü? Мес комбинатының орны ба? Е, анау мес комбинатының орны ба? Газ қазір Қазақ ойыл болып кетті, да? А мен яқта заправка болуы еді тоже бұрышта. А, мында мес, а мен яқта ғо. Ана перекрескіде. Мен жерде мына басқа заправка болған, сол бұзыпсы басқа қазір. Караоке бар. Вот летчики на. Казанкин барма? Бар. Моторын қандай? Ямаха. Ямаха. Қаншалық? 15-тік. 15, а? 15 кішкентай. Бара, біздерге бара. Қазір андай мотор китайский шапты, да? Неге? Болотный деп аталады, неге қарамайды? Болотоход, да? Болотоход, а, е, бар ондай. Біздің кезде ондай болған жоқ па? Анда рөл бар, стартермен қыздырады? Иә, 35-тік. 35-тік па? 35-тік, стартермен қыздыратын ол 35-тік. 35-тік стартермен қыздыратын ол 35-тік. Иә. Нелерден, қамыстардан, қоғалардан жүре береді? Ой! Басы береді? Балшықтан жүре береді? Балшықтан жүре береді. Ол жақсы екен, ә? Шамалта су болса екен, мынандай хотя бы. Жүре береді, да? Иә, хотя 5 сантиметрдей. Кете береді ол. Самое главное, разгон алып алу. Разгон алды ма? Болды, кетті ол. Ол тоқтамайды. Самое главное, тек газды түсірмеу керек. Газды түсірсе, болды. Қолмен дейтелісін. Өзі шықпайды ол ояқтан. Ажаң айтыр, бұрналы. Көтеріп алды, бетерек тұр болды ол біз кезінде. Оны көтересің, дұрылдытасың, қайтып саласың. Иә, жоқ, оған. Енді құрақтан еттеметтен де. Ол қарамайды оған. Қарамайды, басып барады. Шай батысқа барады. Бірақ та дауысын айтты ғой. Дарылдайды. Ой, страшно дарылдайды. Асың қасына отырасың ғой. Вообще страшно дарылдайды. Өлгенде сосын өпкізім бірдеме екен анасы. Иә, ұзын. Оны еще тұрып ұстайсың. Иә, тұрып ұстап. Отырып ұстауға ыңғайсыз анау дейді. Балатоход деп аталады ма? Иә, балатоход. Китайский, да? Мотор дейтін, американец. Да. Мотор американец. Китайский де бар мотор. Китайский дейді ма? Бар-бар китайский. Бірақ та американский жақсы дейді моторлар. Американский әреген алдаған. Мұшынсыз көп одан. Китайский, қандай дейді мотор. Біз кезімізде метрек 8, метрек 12. О, 12 ол уже рахат дейсің ма, иә. Сантегізге барып келеміз. Бір ветерокпен анда барасың, екінші ветерокты саласың, үйге келесің. Иә, иә. Потому что сынай береді.
Калак кетет, калак. Шлица кетет. Шпонка кетет. Шлица кетет.